आज फिर से मैं नया वीडियो के साथ फिर से आया हूँ। It's already reached 1 year, so I will cut it this one. And then I alone don't want to do it, so I will invite some of my friend. मानो और ना मानो, invite करके ज़रा लोग का हेल्प सही तो नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ whether my friend is ready to help or not. Hello, good morning, sir. कतो हो? कुछ काम नहीं करा? नहीं। थोड़ा हमको मदद कर दो ना। क्या? करेगा कि नहीं, कर पाएगा कि नहीं? बोलो। Kita kere di ha, kelo, me zilang ayo le. Yes or no? Ki pere na me di a le. Karun le, karun le se chai su ta te ngau rau sui. Ha, ha, na, na. Ha? ठीक है, ठीक है। आ रहा है? ठीक है, जल्दी, जल्दी आना, हाँ? Okay, thank you. मान गया, one of my friend मान गया, call understood. चलो, चलो, pick up करो। আসসালামু আলাইকুম। হ্যাঁ, সালাম আলাইকুম। কিতা কৰিছে তুমি? নাই, বই থাকিছে। এখন আয়া বালা তো। কই? আমার ঘর আয়া বালা। আমি? Ki hang la? Achu kere di ngau ra hang la. Ha? Achu kere di ngau ra hang lo. Kitai ge. Karun di ngau ra chang ga Maggi lang ayo le. Te poi ne. Maggi lang te poi ne, lai ka ne. Ala hang lai, lai, lang ayo le, le ro hang la. Ni mai ka ha pa ma go la. Ha, ngau ra chang da go. Ngau ra ma school ga ha, la ne ko, i pong lo. Ai. Station te, be, parents ra ma wai lo ko, sak ta ke ne. Oh, ka si mo. Karun te ngau ra chang mu so, na ku mare ha. Minau bam ne, chena minau chu, ko, krai ja, krai ja ka ku bui da, le, nau ga su, minau ga, ku mare su. Karun te ngau ra chang. Lu bam ku rai ting, ti bam ni mo. Bam ni le, mang, mang ge. Ti ma, mang ga, mang ko ge. Mang keloa ma cham, na keloa ma da, keloa ma in te te mei so, mang keloa, keloa le le, ke ke lung tak le chi ma, na maram ma ka kuang, ngau ra ma ngam ma ku le so. Ya, nrei me, di chi keu ra ning di ko, karun di keu ning ai, chak hau ra nang sui. Kirai mo. I, ang ba ha, be tau le, chi le ang mai na. Ba, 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 ma na. Chang la ka ma sam ka da. Oi, tu. Cheu la la. Kau la. Lung la la ge. Kere di ha pe la. Nang gu mo. Nang gu kere la la sene. Kau a? Nang gu kere la la sene. Ki pere karun di ngau ra sen ko. Mei di lang ai le. De de lu mo pe. He sla, kena ba me. Kena ti la ka. Pe la, pe la, pe la, nai ngau pe kai le. Mata te mang na. De le, ta ka la la. He, ngau ra sang, ngau sang ta si. Oh. Mata, mata te ta di be ga, ngau le. Ngau ra nam sang ka da. Sui da noi ne. Okay, de. अरे, straight forward. इतना तो बोल दिया। Oi. Hello. Te ze ri mo. Zem le. Lem chu chat teu si mi. Ha? Lem chu chat teu si mi. Ha, tu ma la lu, kana tau kere ne. Thalang a lu ma. Kila ma tiki keu la kere di ha keu la. Sang so. Ha. Kere di ha keu la. Akia te, ta, ze la za, ze kla la za. Nga so la. Ngkoi kere di kita te ku ku da. Nga du se se sang ni, ga ba mi kia le te ta su. Sia, la ma ka du mi ma, de sang ko. Masam gu da kia te ne. message chi de lei, mchu chat tew de, mpikia tew sang ko da za rak ti beng. Ze rak ti pau ze tew ta nui. Ui za puchu pau la re ma nang. Timui ka nang call tew gu ai mi chung ga. Pau ti le ma lei bam ze. Mui kam pau ti le ma lei bam ze. Ma. पूरा साफ कर दिया है। फिर से बारिश भी आया। अरे, rain go away, Mister Zeliang is going to work right now. वो तो आ गया बोलाने का साथ साथ, लेकिन काम करना नहीं चाहिए, हाँ। सिर्फ बोला है, whether you agree with me or not. Thank you for coming. Ate nam la sir da kue ko lo ka time pass. Teu da, teu da. Kam ram tu kue ko me. Ham da tu kue ko hang kam ne wang me. Hello friend, it's about to finish. थोड़ा देर के बाद खत्म हो जाएगा। 20 मिनट बिरयानी है। आप लोग के साथ एंटरटेन करते करते काम भी साथ में शेयर करने वाला हूँ। मिस्टर जो लाइक है, क्या है इतना सेक्सी, अंदर चला गया साला। दूसरा काम कर रहा है, पता नहीं है क्या? वो नीचे, मैं इधर। टन टन टन, जंगल पर थी। वो पे कुछ तो हो सकता है, अंधेरा है। Finally done. Ta ki lei, nui zu ko ma ka sui, just time pass. Nui lung pi ne ko ko. Phone receive tew ne su mi sui da, ta tew ham ne su mi sui da.